Piang nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras na kakagsat alas 5:51, itiag sapa. Anyan nga raturak naimbagal daw, iti biyernes kakabsat, na isingsingayan nga aldaw, tatapara kanyak. Data yun kakabsat, iti may kasangapulo ket pito, iti mabilang iti bulan, iti Marso matay dayaw, iti Apo, iti panakariing temanan, iti dating agsapa, nga daan tirag o ragsak, kadag iti puspuso tayo, awan ti sabaling nga mapadayawan, iti dating aldaw, no diti Diyos nga pagserserbiyan tayo, madaydayaw iti Apo, kat makipagpasid man dali nga programa ti panagadal tayo, iti sasao ti Apo, kastaman ti panagpipinabilag tayo, babaan ti kararag, ti agstapa, anap naman iti namnama manipudlo ni sa gingyanay ti biyernes, iti dating estasyon 1143, DZMR Santiago City, tinaragsak ang mga kabkablaw, kada kayo ti aldaw iti biyernes, Lawrence Salazar. Agyaman tayo iti deta nga kanta biag iti Kristiyano. Well, iti libro iti Romans chapter taga Roma kapitulo 12 9 aging gana iti 18. Ayan, iti saritain na kakabsat. Agayat kayo. Okay, agayat kayo as ipupudno. Gurain nyo iti dakas. Ket salimutmutan nyo iti naimbag, na bara kuma iti panagiinayat yukas ag kakabsat ken ka Kristo. Ket narigget kayo ang mangipakita iti panagaraem iti maysa ken maysa. Ipasnek yo iti agtrabaho ket di kay agsadsadot, ipapuso yo iti agserbi ti Apo. Agbiag kayo as iraragsak ka po iti namnama yo, ibturan nyo. Wenno ibturan nyo digiti rigat yo ket kanayon. Agkararag kayo. Ibingayan nyo dagiti na panglaw a kakabsat yo iti pamati ket padagusin nyo dagiti sanga ili. Dawaten nyo iti Dios sa bendisyonan na dagiti mangidadanos kada kayo wen dawaten nyo iti panakabendisyon da asaan kitdi apan naka ilunod da. Makipagragsak kayo kadagiti agragsak, makipagsangit kayo kadagiti agsangit. Di kay mangidumduma, di kay agpalpalangguad, makigayem kayo kitdi kadagiti nanumuat at tao. Di ipagarup mamasirib kayo. Di yu supapakan iti dakas iti siya sino man nga agaramit iti dakas kada kayo. Ikagumaan niyo nga aramidin iti naimbag iti imatang iti amin at tao. Aramidin niyo amin akabalan niyo ang makilangan asi kakapya itunggal maysa. Well, iti Dios ti madaydayaw iti daytoy nga gundaway. Okay, iti niapo Dios ket nga agbalintay kakabsat. Aya, nga iti inaldaw-aldaw wenno ti inoras-oras nga panagbiag tayo
kaya't nang agbalin tayo nga daton nga si bibiyag. Kaya't nang idaton tayo iti biyag tayo, agbiag tayo nga nasantuan, agbiag tayo nga makayayo iti Dios. Amo kang iti tunggal maysa day tamot ito tartarigagayan tayo kakabsat. Ngano duma umiral di kinalupoy tayo. Ang ganda eh. Kuna na pa ni Apostol Pablo, saan nyo nga tultuladen, dagit ugali dito'y lubong, ngam palubusan nyo nga balbaliwan na kayo iti Dios ket pabaruon na kayo iti nananay nananay iti panunot yo. Ket maamuan yun to, iti pagayatan iti Diyos, no, anya iti naimbag, makayayo, nasayaat para ken kuana. Ada dagiti maadal tayo kakabsat nga prinsipyo, manipod iti binasa tayo iti libro iti Roma kakabsat. Prinsipyo nga masapol nga makita iti panagbiag iti tunggal sumursurot ken Jesus. Tapno iti kasta agtultuloy nga maramid tayo digiti pagayatan iti Apo. Halaeng nga kuma iti Dios kakabsat nga iti tarigagayan na agbiag tayo wenno idaton tayo iti biag tayo nga nasantuan kin makayayo uray kada tayo kung makakabsat ket agtarigagay tayo. Inyo ti makita tayo dito kakabsat umuna adda kuma kuno di verse 9 agayat kayo as ipupudno. Masapol nga awan iti panaging kukuna. Saan laan ko makakabsat nga pamarang iti panagayat mo iti padam nga tao. Makita kami dayjay ang kade. Nga intuno nakasangod puro blessing iti ibkas mo king kwada. Puro appreciation kumbaga iti ibkas mo. Intuno nakatalikudan puro marites mo. per jamot idan. Kanain ka nakaragragsak, nakaisism, intuno sumang sango kakadakwada ngam tapusam na taptan magayem tigura. Kas katangken iti maysa nga bato amo yung kakabsat no kasta iti dadingay kababalin tayo lalo ket namati tayo umay iti pakabannug pandakabannog kada tayo dadya agin kukuna nga panagbiag agin kukuna kas paregat agin kukuna ka nga kasto iti panagbiag mo ket haammat agin kukuna ka nasingpot ka nga haammat kabsat ore kada jay madaldalanan pumalagip hala nga da kayo ori siya kasali akti kakabsat. Daduma ay talagang rumsamo day kinataop ket agung tamay. Kahit nangasawan kakabsat no anya kuma iti adda kada tayo isu kuma ti aramiden tayo. I mean kahit kumasawan try tayo yung best tayo agbalin nga daton nga si bibiyag. Antay nga aging kuna garod mabannog tayo. No aging kukuna tayo ited tayo da natural tayo no adati kaya masapol nga sukatan ay ket mag-suggest da ikaawatan tayo. Nga ni Apostol Pablo kinunana masapol nga adda iti kinapudno iti panagayat tayo. Mapukaw kada tayo kabsat ang kade no sinaw da panagayat tayo. Datay nga adda iti unig iti iglesia, datay nga namati, datay nga kakabsat kini Kristo, masursuro tayo nga ayatan iti tunggal maysa. Anyaman pa iti kasasaad tayo iti panagbiag wenno itsura tayo masapol nga ayat kuma iti umiral kada tayo. Iti umuna nga Juan kapitulo 3 10 aging gana iti 14 kakabsat kuna natin nalawag pakagidyatan dagiti anak iti Dios kadagiti anak iti diablo isu daytoy saan nga anak iti Dios iti siya sinuman di agaramid iti naimbag wenno iti agayat iti kabsat na ammo tayo pinanawan tayo ni patay ket simrek tayo iti biag ammo tayo daytoy agsipod tayo ayatan tayo dagiti kakabsat tayo iti saan nga gayat adda pay laeng ken patay. Anya ti makita tayo dito maipapan kakabsat iti maipapan iti relasyon tayo iti Dios. Damagan kayo man kakabsat mabalin tayo kadi nga maadaan iti napintas nasayaat nga relasyon iti Dios ngem adda mo tigura iti puso tayo. Kabsat masapol nga sukimaten tayo dagiti bagbagi tayo. Ket manipod iti binasa tayo makita tayo iti sumbat dagiti nga saludsod. Kasatno tayo nga ilalaan iti tunggal maysa. Nabara ko nya kunana, nabara ko iti panagiinayat yo kas agkakabsat ken ni Kristo. Kasatno tayo nga usigen iti tunggal maysa. Narigat ang mangipakita iti panagraem yo iti maysa ken maysa. Kasatno iti panangpakita tayo garo iti tunggal maysa. Masapol nga umununa nga panunutan tayo iti sabali. Ibingayan nyo dagiti napanglaw kunana akakabsat yo iti pamati ket padagusen nyo dagiti sang iliyo kunana iti pinasa tayo. No saan nga napudno iti ayat tayo kakabsat mailasin dayta kun agarod tatay
ma-discern mo kada kaya ma-discern mo aging kuna dayta nga ayat wenno saan. Aya saan tayo nga may sapay nga rason kakabsat nagrigat tayo nga i-share iti sasao iti Apo no aging kukuna tayo ti ayat tayo. Aya nagrigat tayo nga i-share iti ebanghelyo kadakwada aging gana nga saan tayo nga ayaten iti pada tayo nga namati. Aya nga addaan iti kinapudno. Uri man payhaan ka nga iti makita tayo dito kakabsat aya urihan ka nga nalaing nga mang-share iti John 3:16 kadagiti tattao no nasinaw makita da iti ayat mo iti aramid mo ket napintas ket mariknada ti ayat mo mamati da kakabsat. Kaya anya nga relihiyon kun adano ka ket anya nga relihiyon tayo na dati apen nagsingpet managayat nga tao. Urihan ka mang-share nga ti wagas mo ti panagbiag mo makita da ti ayat da kakabsat maguyugoy mo ida sumurot iti Apo. Anya pay masapol nga guraen tayo ti dakas kakabsat. Iti bason iti kinadakas ket makarimon kada tayo nga namati. Aya saan tayo kung mga palubusan nga agtig na iti biag tayo kakabsat. Naman pay adu dagiti inggagara wenno nga inggagara nga basol aya makarimon iti Apo. Hantay nga perfect. Aya nga itry tayo kung medyo best no ammo tayo lagaron din nga basolan hantay kung mawat nga aramiden. Aya iti umuna nga Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 22 kakabsat ket kunana liklikan nyo iti amin akita iti kinadakas. Saan tayo laing kakabsat nga gurahan iti basol, dudikit ni salimut-mutan tayo iti kinaimbag. Masapol nga iba idikit tayo. Masapol nga maisurot tayo. Mainayon tayo. Makikadwa tayo kadagiti tattao nga sumursurot kinagar-aramid iti kinaimbag. Masapol nga ramidin tayo iti amin nga agbiag nga maadaan kinaimbag iti amin nga tiyempo kakabsat tapno ti kastante ito nga agbabawi. Aya tunugod do ket ma-realize tayo ito na Olympic sa tayo, ito na sakit tayo. Lord, agbalbaliw akon, agaramid akon ti pagayatam. Yan to ngayon, hanggang do makapagnan, aya, aming nga nagsusuupan ta sa tabagim ket adan to rayuman. Aya, saan tayo laing kakabsat nga guraen iti basol, salimot patat iti kinaimbag. Adda kuma, nga masarakam, nga dagiti bibig tayo, agisawsawang iti nasayaat, ken makapabilag nga sasao. Amen. Iti verse 14, dawaten nyo iti Dios a bendisyonan na dagiti mangidadanes kada kayo wen dawaten nyo iti panakabendisyon da asaan ket ati panakailunod da kasatnom nga tamingan kakabsat nga intuno adda iti nangisawang kenka iti saan nga pag-isuwen no nakangeg ka iti against kinyam sao nga hanga pag-isuken ka anya ti rumuar ka dagiti bibig mo intuno adda iti mangilunod wenno mga umsiken ka. Tano daduma na pigpigsapay nakarkaro pa nga narugrugit itingiwat dagiti amudang nga namati. Intano bumalis da ang kade. Aya mabaling nga kadagiti sa bali nakakatawa iti kastoy ngem kada tayo nga namati kuna nasupapakan tayo iti kinaimbag. No nakangeg ka kumati nga pag-isukat no kasakit dinangeg mo sika nga namati bumalis ka nasaksakit pay. Kakabsat saan ko mga kasjay kuna nasupapakan tayo iti kinaimbag. Nangeg mo kadi kabsat supapakan tayo iti kinaimbag. Saan tayo nga mangilunod? Dudikit, bendisyonan tayo pailaang. You have to bless them. Kaya masapol nga ikararagam ida. Kasat muntungay nga, siyempre kinya tayo, kaya tayo tikapya dito yung lubong. Ngayon kasi ti pamayan tayo, ay kawan datayo, ti asin kakabsat, datayo iti silaw, nga mangipaay, iti linak kental na kakabsat, datayo nga believers, datayo nga lamate. Kaya, agsipod adda nga makita dano kasatno iti reaction tayo ngem iti panagtigtignay tayo no daduma kasjay iti lubong kakabsat iti kasi iti makita da tikit kitain da kakabsat hangad ibagbaga tayo kada di aramiden tayo ket sapay ko ba iti indaldaw-aldaw aya maidaton tayo nga si bibiyag iti bibiyag tayo dahil tatikan kanayon ko nga kararag Lord tulungan na agbaling nga blessing iti sa bali tulungan na Apo Dios nga agbalin nga pagulidanan numampay adu ti pagkapsutan tayo kakabsat ngem itratry tayo di best tayo nga agbalin tayo nga blessing aya inya pa kakabsat di verse 11 aya kuna na napasnek iti panagtrabaho ket di ka egsadsadot ipapuso yo iti agserbi ti Apo adda kuma dadya na impusuan nga panagserbi tayo aya maaddan tayo iti namnama iti panagbiag tayo agsipod tadaan tayo kakabsat tinatalged nga relasyon iti Dios. Mabalinan tayo kakabsat ti maadaan iti positibo nga panagkita kadagiti trabaho tayo agsipod iti namnama nga impay iti Dios kada tayo. Anya ti aramidin tayo no dumteng dagiti naririgat nga kasasaan ti panagbiag tayo. Mabaling nagdalukop-kop kanita, mabalin siguro nga tano mayaw awan di sakit ti riknak ag Facebook aklat agmalmaluman. Aya,
Nya dalamidin tayo agmumuryot tayo ipurwak tayo dagiti iggem tayo kung taran tayo dagiti masabat kadingon tayo. Inka aginom pabasulon tayo ti Dios. Aglusulos tayon. Ti kakabsat dagiti anak iti Dios sandang amo ti aglusulos. Amen kunaman. Anang amo ti agpasuglot. Amen. Awan iti anak iti Dios nga ammo na iti maupay. Numampay dumteng kada tayo iti panakaupay, kamantay ko mga entertainen. Dayta. Di Galatia chapter 6 verse 9 niya kunana, isut gapuna adi tayo kuma nga mauma nga agaramid iti naimbag tadumteng to iti tiempo nga agapit tayo no ditay paupay. Di kung kunakon kakabsat nga kaslawan makikita tayo iti dayti kagundawan no agaramid tayo iti nasaya at kadagiti pada tayo. Dumteng to di aldaw kunana ti tiempo nga agapit tayo no ditay maupay. Amen. Kaya may kadung nga Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1, no maipapanken ka, anak ko, bumilig ka kumababaan, iti parabor, nga kukuha tayo, iti panakikaykay sa akin, Kristo Jesus. Saan ka nga maupay ka, iti anyaman kakabsat ka paglablabasa, iti panagbiag. Adda iti balay kini Kristo, dahi tati kanain mo kumang ikabel, iti kapanunutan kakabsat. Kas agserserbi ka iti Diyos, agbiag ka, babaan, iti panangidalan na. Ket iti inaldaw-aldaw, masarakam kuma iti presensya iti Dios ken ka. Saan mo nga liplipatan iti panagkararag ken panagdawat iti panakiadda iti Dios ken ka iti aming nga tiempo. Amom kani kabsat nga iti nagdumaan iti panagbalay tayo kadag iti trabaho tayo ket gapo iti pingit tayo iti panagkarkararag ken panagdawat iti presensya iti Dios iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Basit iti maramidan tayo na awan iti bilag iti panagkarkararag tayo kakabsat. Nga dagay nagsaya at nga diyan aramidin tayo na makapuot tayo iti pannaturog tayo. Adda di basit nga panagkararag, adda dagiti concern, adda dagiti tartarigagayan tayong ikarkararag. Nagpintas nga ma-develop dahi nga kababalin tayo kakabsat. Well, kumusta iti na Christian one nga panagbiag mo ayatek nga kakabsat? Naibingay ko iti talo nga prinsipyo nga masapol nga makita iti tunggal na mati. Sa daan ka kuma iti sipupudno nga ayat, di pudpudno di genuine. Legit nga hunada. Ket may kaduwa kabsat, adda ko mga nabalbaliwan tayo. Naisina tayo iti panagbiag tayo. Ken maudi adda iti naimpuswan nga panagserbi tayo. Sika ken ti Dios laeng kakabsat iti makaammo no anya nga biag ti adda keng kakabsat. Ikararag ko keng ka, adda ka ko mga bibiyag nga maikari iti papatay ni Hesus Kristo iti cross iti Kalbaryo. Madaydayaw iti Apo dawatig man nga kararag tayo iti dati nga gundaway, ket kalpasan tayo nga kararag, adda iti kayat na iti mangkablaaw padanda makakabsat. Iso nga dawatag nga kararag tayo. Nasantuan ken makayayo nga Dios mi amami nga nainlangitan, nagyaman kami Apo iti daytoy nga oras iti panakariing mi manen nga addaan iti ayat ken na pudpudno nga namnama nga gapulaeng ken ka. Babaen iti pamati ken nga impaay mo kada kami Apo Dios. Agyaman kami iti baro nga pigsa, yaman kami Apo Dios iti namnama. Kasangwan mi manen iti daytoy nga aldaw kastamot nga iti turod Apo nga sumango manen ti adu nga kapadasan iti panagbiag. Apo awan ti sabaling nga tarigagay mo ken tarigagay mi no di idaton iti biag mi nga si bibiyag iti inaldaw-aldaw. Pudno unay Apo nga sika iti gugwayan iti pudpudno nga ayat nga di agresat ken ayat nga awan iti gana. Daydayawon da ka Apo gapu iti kinabaknang iti sasaom nga inkambay nga bininsa-binsar ken ibingay iti daytoy nga aldaw Apo Dios agyaman kami ti ayat mo no bang adu ti pagkamalyan mi ngem hangka nagsarsardeng Apo Dios nga mangpalpalagip kada kami o Apo Dios nga iti ayat mo isu ti pangruna o Lord God ket maidaton dagiti bibiyag mi o Lord God ken ka o God tulungan na kami met nga maibingay daytoy nga ayat mo kadagiti kakabsat mi Apo nga agbirbirok ken mawaw iti ayat parabor ken talna nga nagapuken ka Apo agyaman kami iti maminsan pay Apo impaay mo nga nabaknang Apo nga sasaumpud nula unay nga sika iti amami nga mga ayat ken mangilalaka da kami iti naldaw-aldaw anyaman dagiti kasasaad mi anyaman dagiti kasapulan mi anyaman dagiti dadagsen nga awiten mi adda ka nga mabalin nga pagkamangan mi Apo kadagiti kakabsat nga agkasapulan Apo Dios anyaman ti kasapulan dagiti nga aldaw Apo Dios sika man iti mangi-provide gaputa sika iti source iti amin mi Apo tulungan na kami nga idaton mi dati biag mi Apo Dios nga nasinaw ken ka kasag tultuloy kami nga agserbi Apo nga awan pakapilawan na o Lord God aduman
pagkapuyan mi nga agyaman kami o Dios sa adda nga manglilinis nga kanayon iti tunggalmay sa kada kami amin nga dumdumngeg adda dito live is niming Apo Dios sika iti pagkamaangan mi madaydayaw ka agyaman kami Apo Dios itinaga ni Jesus. Amen. Well, mga gantay iti may nga kanta kalbasan na data ada iti bisita kakabsat kaya kung ipakaamo ka na kayo. Mga gantay iti may nga kanta kalbasan. Dapat mong malaman na di ka nag-iisa. Dapat mong malaman na ika'y may kasama. Magdaranas ka man na lubos na kalungkutan, kasama mo siya pagkat mahal ka niya. Sa wari mo'y walang nagmamahal sa'yo. Sa wari mo'y wala kang karamay sa buhay mo. Buhaw sa pagmamahal, kapatid at mga magulang. Sapat na ba ito? Buhay tapusin mo. Si Jesus, ang dakilang Ama na siyang kumukupo sa mga taong galak. Huwag kang mangamba, lumapit sa Kanya at pagyayamanin niya't buhay mo't pag-asa. Di mo ba alam, may dakilang Ama, tunay at tapat siya kung sa'yo'y nagmamahal. Karamay at sakbibihan siya ng ating suliranin. Manalig ka lamang, buhay mo'y pagpalain. Si Jesus, ang dakilang Ama na siyang kumukupo sa mga taong galak. Huwag kang mangamba, lumapit sa Kanya at pagyayamanin niya't buhay mo't pag-asa. Siyang kumukupo sa mga taong galak. Huwag kang mangamba, lumapit sa Kanya at pagyayamanin niya't buhay mo't pag-asa. Si Jesus, ang dakilang Ama na siyang kumukupo sa mga taong galak. Huwag kang mangamba, lumapit sa Kanya at pagyayamanin niya't buhay mo't pag-asa. At pagyayamanin niya't buhay mo't pag-asa. At pagyayamanin niya't buhay mo't pag-asa. Alawen kakabsat, nagyaman tayo iti dayta nga kanta. Kaya po iti manangaywan. Well, iti dayta nga gundaway, kantayo mo ti gundaway nga kahit nakano iti mangkablaaw ni Pastora Joy, iti dayta nga gundaway kabsat. So, any word of encouragement, Pastora Joy? Limbag nga bigat tay amin kakabsat. Pastor Lawrence, happy birthday. Igyaman at makipagpasetak iti programa iti dayto nga bigat. Kablawan kay amin kakabsat. Nagdingdingeg. Naimbag ni Apo Diyos. Amo na dagiti plano na iti tumunggal may sa kadatayo.
kunana Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Nagpinta siya kakabsat. Ni Apo Diyos tagsasaw jay Biblia data. Kunanan Jeremiah 29:11. Samok iti plano nga dakin ka, plano nga parang ayen ka, plano nga ipayan na tayo tinasaya at nga masakbayan. Agyaman na kinaapo Diyos, nga itilaksid ti kasasaad ko. Impayan na kiti nasingpit nga asawa. Namamati kayo. Amang kakabsat. Ag-prosper iti relationship tayo, nakadwa tayo ni Apo Diyos. Kanyami kini Pastor Lawrence. Dandani kami ag-silverin kakabsat. 22 years na kaming mag-asawa. Ado, kaslabantay iti naglasatan mi kakabsat. Ado ti tiyempo nga agpangato, agpababa, agpangato, agpababa. Gimni Apo Diyos iti mangtingtingil it kada kami nga agasawa. Numampay narigat ti panagbiag. Ngimga po kini Apo Diyos. Agbalbaligi kami kakabsat. Pastor Lawrence, agyaman na iti panangay ewan mo kanya. Amok nga ni Apo Diyos ti mangtultulong ken ka. Tapno iti kasta, agbaligi ta nga agasawa. Kadagitag dingdingig kada kami kakabsat iti dayto nga bigat. Kahit ka ngayon courage. Ni Apo Diyos amo na iti plano na kada tayo. Mabalin kun kunam iti kay dayto nga bigat. Kasat no nga amo na Apo Diyos ti plano na ngay kanya tayo. Wen kabsat, sikikita ni Apo Diyos iti amin nga tiyempo, iti amin nga lugar. Isur na iti mga ewan iti tumunggal may sa kada tayo. Okay. Happy 51 years old, Pastor Lawrence. Golden boy. Happy birthday. Thank you, Pastor Joy. Okay. Any prayer? Kadagitig dingdingig. Kabsat. No kayat mo nga mapadasan daytoy bagbagak kanyam nga naragsat nga panagbiag. Ititulbak na dayta. Awatem ni Apo Jesus kas manubot ken mangisalakan mo. Sa isunay ti mga yurnos iti adda nga kasasad mo iti daytoy nga bigat. Ket kangay kararagan kabsat ken makipagkararag kamay kanya, makipagkararag kamay kaman kanya. Hallelujah. Yes, Lord. Kararag ta. Sumurot ka kanya kasla kararag mo day ramidi mga personal nga kararag mo daytoy. Apo Diyos, agyaman iti idijayam nga ayat mo kanyak, iti dayto nga aldaw, lukatak iti pusok, ket awatin ka, aman nubog ken personal nga mangisalakan ko. Sumri ka ti biag ko, agari ka ti biag ko,
Kasi iti mang kontrol iti biyag ko manipod iti dayto yung aldaw. Tinagan ni Jesus dawatek dagitoy. Amen. Amen. Okay. Ah, Pastor Lawrence, happy birthday. thank you, darling. Nyapay. Well, anyway, yaman tayo kakabsat. Ito dito yung message ni Pastora Joy. Ito dito yung gundaway. Well, unula-unay nga ito Diyos na imbag. Amen. Imbag kada kami kakabsat. Iti last out, iti 51 years of existence. Yeah, dito yung lubong kakabsat. Kuna nang rin Pastora Joy, ado de naglasatan, ngamhang kami itong agsardeng kakabsat nga agserbe at higana. Iti mauding agas mi kakabsat, iti mi idaton mi iti biyag mi kini Apo Diyos. At gyamanat kada kiti kablao yo kakabsat, kita naimpusuan mat nga asadya kayo na medyo emotional kakabsat. Agyamanat nagtultuloy nga panang subsubaybay yo dahito nga program when ado iti mga ibagbaga nga blessing dahito nga program yung mga kanlahan lang ko mga patinggan at balin nga blessing no di kabsat pagbiyagan tayo kuma dahil ti tarigagay ko pagbiyagan tayo dagi sasaong may patpatangatang iti dayto nga programa tayo kabsat kitragsak ko launay kadagi this message kada kami agben mensahe kada kami magi-extend ti blessing when nadaduma pa ikakabsat naimpusuan nga panagyaman mi kada kayo kakabsat no awan iti agsapa anapnuan iti namnama kitultuloy tayo kakabsat nga agkikinararag awan ti sabaling nga tarigagay ko kuna garod no di maidaton dagiti bibiyag tayo nga sibibiyag kini Apo Dios. So hangko nga mabalinghan ko mabasan no basa lang di so magmamano kakabsat ni kablayo ditoy sakbay nga agpakada kami kini Pastora Joy. Good morning. Kini Sister nga Lenny Giab, Jenny Portes Honorio, Ang Rubilinda Arok Agustin, Sir Lea Cabanyero, Vivian Benevente, Pastor Johnny de la Cruz, kini Sir Ted, kuna na happy birthday Heavens Gardener, Pastor Lawrence Al Salazar. Thank you po, Pastor, sa buhay nyo. Pagpapala. You are encouragement. Well, basta tulatan ka, Absat, hangkong garubos itilwak. Ito nung basahin amin dagito kakabsat. Agyaman at kakabsat ka dagito nga greeting siya madandam after that basahin ko kakabsat at mo. Kurang ti oras tayo no basahin pa dito. Agyaman ak na impuson nga panagyaman mi graman iti asawa. Any parting word, Pastora Joy? Dali. We have only 1 minute. Yaman kami kakabsat ti panagtultuloy nga panangikararagyo kada kami. Ure kini Pastor Lawrence, makipagyaman na kada kayo kakabsat. Pudno launay nga naimbag iti Apo. The Lord is good. For 51 years, darling, naimbag ni Apo Diyos kan ka. Amen. Ure kasla ka kini Jonas nga tartarayam ni tiawag ni Apo Diyos kan ka. Ure ka lang matintinag iti building. Ngim tinatungpal iti plano ni Apo Diyos si panagbiag mo. Okay. Pilay na. Ngim ni Apo Diyos na imbag. Okay. Well, lagyaman na kakabsat. Thank you, Pastora Joy. Iti panakipagpaset. Kaya kiti dating uldaw, dagi tagarohas, kikita tayo madamdam balita kabsat. Madamdam mabasit, agparohas tayo. Well, agyaman na kitila sa titalupulong minutos ng kayo panagdingig man iti dating programa. Agyaman na tinayimpuson kaya kabsat. Talaga nga makapalunag iti puso dagi iti greetings yung kakabsat. Agyaman kami kakabsat. Kinagtultuloy nga iti Dios, iti mang bendisyon, itong galmay sa kada tayo. Alawen, pumakadak manin kasat, pumakada kami, kini Pastora Joy, iti dating Gundaway, na imbag na ragsak na agstapa iti Biyernes. Happy weekend. God bless everyone. Panap ng tinamnama, magtatangar ken inanama. Dagit isa sa uwi ti ako, undasin nga balurit ti akmalen. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag,
Ag-text kayo dito 0917-564-83